بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Ал-Имаму Гъазалияс жиндир тӀехь байбихьулеб буго, нилъеца жиндир дарс щун тун букӀараб хӀалал-хӀарамалъул ва гьелда релълъаралъул бицулеб бакӀалда, الفصل الرابع, ункъабилеб фаслу, цинги ункъабилеб фаслу, في الخروج من المظالم المالية, малиял, ай буцӀцӀул, цинги гӀадамазул хӀукъукъаздасан вахъиялъул жиб бугеб. Жинца гьарурал зулмаби буцӀцӀул рахъалдасан кин жив вахъилев гьелдасан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс рехсуледасан ккола, اعلم, дуда лъайила, أنه من تاب, щив чи вугониги жинца тавбу абун, وفي يده مال مختلط, жиндир хъатикьги букӀун жубараб буцӀцӀи, فعليه وظيفة, гьесда тӀад буго вазифат, тӀоцебесеб ккола, في تمييز الحرام, хӀарамаб жо жинца жиндир буцӀцӀудасан отличать гьаби, وإخراجه, бахъиялъулъ буги. ووظيفة أخرى, цоги вазифа буго, في مصرف المخرج, доб бахъараб жо кибе сверизаби. Масалан, цо чиясул буцӀцӀулъе ккун жуба гъубай, гъос хӀаракат бахъизе ккола жинца гъо жубараб жо батӀа гьабизе, ва гьединанго жинца хадубехунги хӀаракат бахъизе ккола доб бахъараб жо сверизабиз, кибе жинца гъо сверизабила, кибе жинца гъо кьелеб. الوظيفة الأولى في كيفية التمييز والإخراج, тӀоцебесеб вазифа, иш, хӀалтӀи ккола, кин гъос гъоб жинца батӀа абилеб. فإن كان معينا من جهة غصب, гъоб батанани мугӀайянаб, лъалеб, бихьулеб, хӀалица бахъараб жо. Мисалалъе босани, цо чиясул хӀалица бахъараб хур буго, цо чиясул хӀалица бахъараб тӀагъур буго асухъ, цо чиясул хӀалица бахъараб машин буго, цинги гьединго, أو وديعة, яги гъосухъе цӀунизе кьун букӀараб жо буго, гъос хияналъе абун жиндиего ккураб, أو غيره, яги цогидаб нухал рукӀинарищха кколеб. فهو هين, гьеб бигьаяб бугила, ай бигьаяб, доб бахъи бигьаяб гуребха, мехсеб бичӀчӀизе рекъоларо. Ай, гьеб дуца батӀа гьабураб жо, дуда лъалеб жо, чияр хӀакъ нахъе кьезе бигьаяб бугила. Дуда гъоб лъалеб бугелъидалха, мисалалъе босани, чахъу бу, фуланаб рехъадасан дуца цинги тӀезабураб, дуда рехъенги лъалев, вехьги лъалев, кинавги лъалев. Дуца маян босун нахъ кьеларищха гъоб? Гьелъ абуна, гьебила бигьаяб бугил, гьунти гьелъул захӀмалъи гьечӀил нахъ босун кьеялъулъ. وإن كان مختلطا, гьаб буго гьанже захӀматаб, масалан, жубараб бугунани гъоб. بأن يعلم أن نصف من ماله حرام, жинда лъан жиндир бащда буцӀцӀи хӀарамаб букӀ. أو مكتسب بتجارة فيها كذب وخيانة, яги даран-базаралдалъун бугеб, гьереси бицун хияналъиялдалъун бугеб, бащда гъодинахъ, فعليه تمييز ذلك القدر, гъосда буго къадар жинца батӀа абиха. فإن لم يعلم قدره, гьанже гъосда бащдабищ, цинги лъабилъа цо бутӀайищ, лъабилъа кӀиго бутӀайищ лъалеб гьечӀо. أخذنا بالاحتياط, нилъеца мухӀканаб бусила. Мисалалъе бусани, лъабилъа цо бутӀадай буго гьечӀодай, яги киндай абун гъов ватанани, гурищха? Гъос лъабилъа цо бутӀаялда гъос щаклъулев ватанани, лъабилъа цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀун биччала гъос садакъаялъе кьезе, гурищха? Гьебмаха мухӀканлъи абун гъосда лъалелъидалха жиндаса гъов нахъе ун вукӀин. Гьеб буго гьаниб. Цинги بالاحتياط وغالب الظن واليقين. ИхтиятӀалдалъун гъос бусила وغالب الظن واليقين, гӀемерисеб занну, гьединго якъиналдалъунги бусила. Мисалалъе бусани, щаклъулев вуго лъабилъа цинги ха цо бутӀаялда, лъабилъа цо бутӀаги бащдабги тӀаде биччанани, заннуги берана гъосул, цинги якъинги хӀасуллъана. Масалан, и 100%, 20% жиндир хӀарамаб жо букӀиялда гъос щаклъулев вугонани, гъос 30% биччан лъела мухӀканлъи абун, гурищха? 30%. Жиги-жуги 40% биччан тан якъинго, уже гъосдасан гъос тӀвезавулев жиндир боцӀулъе ккараб щиб жо? Цинги ха хӀарамлъи. Гьеб ккола гъо тӀвезавулев къагӀида, батӀавулев къагӀида. Гьанже кӀиабилеб щибха бугеб? КӀиабилев кибе гъоб хвезабилеб? Кибе гъоб сверизабилеб? БатӀа абуна, батӀаги абун, гьаб кисин сабус, гьаб кисин лъез белищ гъоб? Я, гьема гъо батӀаби кколаро гъоб, батӀаби ккола кисай батӀаби, амма гъов чиясдасан цогидасда инчӀеб гьеб бегьулар. الوظيفة الثانية, кӀиабилеб вазифа في المصرف, сверизабиялъулъ бугеб. Гьелъ нижеца гӀемер абулеб жо буго. Китабу закат неца бицана, гӀурмуялда жаниб ИхӀяалъул закаталъул бакӀалде щвараб мавидиябазда бахъулаб. Неца закат бицичӀуще, гӀемерисел ресалда ругел чагӀазул буго гьадинаб представление, ккаралги ккечӀелги машгиталги мадрасабиги разе лъугьун гӀадамал ккечӀе-ккечӀеб бакӀалдаги ккечӀе-ккечӀеб къадаралъги, гурищха, анлъив чи гун гьечӀев кулиялда Масжиду ХӀарам баялъул магӀна букӀули? Нуца халавха букӀуйла? БукӀуларо. КкечӀе-ккечӀел жал гьаризе лъугьун, динияб цӀаравда гьардулел чи гӀемерлъун, гъоресалда ругел чагӀазулги психология букӀула, давгӀаги динияв чи аскӀов вачӀани, щиб гьаризеде авачӀулев вугоин абун. Гурищха? Щиб гьаризе? Цуяс абулев вуго, цо пуланаб мадрасаялъул завхоз асда цадахъ хӀалтӀулев вукӀарав кивулев вугеван. Гьав цуяс абулев, дуе къварагӀан вулъа мадрасалва туйла гъовин абун, лъасухъени бевилин абун. Я вац, ин ангури, гьардун чӀуларо, гьардун чӀуларо абун. Гурищха? Гьардун чӀуларо. Гьардезе ккола нилъер качество хварамах. Качество хвечӀунани, количествоялдаса цӀикӀкӀун качествоялде кӀварги кьолеб бугунани, доб мадраса гӀемер гьардезе кколар. Ще, доб мадрасалдасан вализабиги рахъулел ругунани, вализаби Аллагьас ракъун толароха, бичӀчӀан щведа. Шайихзабиги рахъулел ругунани, нилъеда бихьулев шайихзаби кин кӀудо гьаруилан, шайих вахъизан кӀудо гьавичӀунигих. Дов шайихаз жив цӀалараб мадраса рехун телищха, телиле? Толарелъидал. Доб мадрасай тарбия кьун, лъикӀа-лъикӀал дунявиял церехъабиги рахъулел ругунани. Гьанив дов цевехъанас жив 10 суналъ бугониги, 5 сун цӀалараб мадраса рехун тели? Толарелъидалха, гьединлъула доб мадрасалда баракат. Амма доб мадрасалдаса рахъулел чи ругун гьесиб бикъинал чиха, ва гӀудусабида ругел чи. Гьемахалъ тӀукӀа цебе туркӀулеб жуги гьечӀунани. Гьемаха жиб-жибалъе гьардезе ккола, жиб-жиб сентябрь бачӀулебщинаб махалъ рекламабиги гьаризе ккола, батӀа-батӀа жалги рихьизарун. Гурищха? БатӀа-батӀа жалги рихьизабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КӀвана нилъеца нилъер качество бихьизабизе ккола количествоялдаса, Гьеб мехалъ баракат гъолдалъ гьечӀого букӀуларо, гьелда тӀаде буго жакъа къуялъ кьезе кколеб кӀвар, гьеб мехалъ диналъул гьайбат борхула, гьайбат борхараб мехалъ доб жо Аллагьасги кӀодо гьабула, гӀадамазги кӀодо гьабула. Гурищха? Гьардезеги дов гӀемер кколаро, гьеб кӀочезе рекъоларо. КӀиабилеб вазифа في المصرف، فإذا ميز الحرام, жо батӀабидал, فإن كان له مالك معين, мугӀайянав малик ватанани, يصرف إليه, гъосде нахъ буссизабизе ккела хаваб. Нахъ буссизабизе ккела. فإن لم يكن, гъов лъалев вуго, амма гъов живго гьечӀо, хун вуго гъовха. Гъов хун вуго гъовха. Масала, лъалев вуго, мугӀайянав вуго, амма гьечӀо гъов, хун вуго. فإلى وارثه, гъосул варисасде сверизабила гъов, ирсиласде сверизабила гъов. وإن غاب, гьанже гъов гьанив гьечӀо, дос сапар бухьун цоги рахъалдеха, цоги бакӀалде ун дов гьижраялъ. انتظر حضوره، أي انتظر حضوره, гьев вачӀиялъухъ балагьун чӀела, вачӀарагу маян кьезе. Яги أو يكلف الإيصال إليه, яги жинца расход хваниги досухъе щвезабилев, حيث هو, дов вугеб бакӀалде, ма вац, гьаб дица дур рехъалъа бусараб чахъу букӀана, Бакуялда дов ватанани, цинги Махачкала Бакуялъул поездалда добги бачуна, ма вац, дурго чахъуги дунги хвасарлъана. Гурищха? Маян кьела гъосухъе. Гьеб ккола хацу, فإن كان له مالك معين, мугӀайянавха. وإن لم يكن له مالك معين, гьанже малик гьечӀунани мугӀайянав, лъалев гьечӀо гъох. تصدق به وصرفه إلى مصالح المسلمين. Гьанже кидайилего, дов коммунистал замане совхоз букӀараб махалъ, гъов факъирас хъумуцу гӀиялъе. Гурищха? Гьанже лъалеб гьечӀо гъолъул маликги, малик гуревги, колхозалъулха ккун буго асха. Лъалеб гьечӀо, гьеб махалъ гъоб масалихӀул муслимуназде сверизабила, масалихӀул муслимун щокул ицц, къулгӀа, кьу, нух, кинав чи хьвадулеб гурищха? Гьелде сверизабила. Цинги МухӀаммад ТӀагьир Къарахъия ШархӀу Марфузалда хъвалелдасан ккола, нилъеца какда хадуб гьабулеб дугӀа: «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي», абун, дир эбел-инсулги мунагьал чурейила ва жинца жодое хӀакъ кьезе кколел гӀадамазулги мунагьал чуреги, нилъеца гьабулеб дугӀаги Аллагьас сабаблъун гьабизе бегьулила, гъол чи нилъецаса рази гьариялъе къиямасеб къуялъ, гъоз нилъеца жодое кьезе бугеб хӀакъ нилъее теялъеги бичӀчӀулеб гури. Цинги, амма хъанкӀдила гъов чиги цеве «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي» илегам гъосул гъоб гӀетлъе жо ккун гуреб, хвацал. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Лъалевги гьечӀунани гъов чи, гьеб мехалъ батӀияб жо буго. Гъос гӀаммаб маслахӀаялъе хвезе гьабилаго, плюс гъозие дугӀаги гьабила. من الربا, тӀатазде сверизабила гъоз гъоб. Цинги риба тӀатал ккола гӀаммаб халкъалъ гӀибадат гьарулеб бакӀал, масажидазде, قناطير والقناطير кьуязде, гурищха, гъубе сверизабила гъос. Къазиясухъе кьела, гурищха, цинги къазиясухъе кьела гъосха. Цинги гъолда тӀад бетӀерлъи къазияс гьабила гъов жуялда тӀад. وحسن أن يسلمه القاضي, цинги берцинаб бугила жинца къазиясухъе кье, إن كان أمينا, дов къази бужилъи бугев чи ватанани. Амма дов къази вугунани, къелъ хъазан речӀчӀарав чи, кидаде гъурущ бихьилайилунги хьутӀамузул кизинилъазе, гьеб мехалъ гьев къазиясухъе нуца гӀункӀкӀицин щвезе туге, бичӀчӀан щведа. Гьелъ аминав вукӀизе ккола. Гьелъ имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев: «إن لم يجد القاضي», гьанже къази гьечӀеб бакӀалда вугунани, «فليحكم رجلا متدينا», жинца цо динияв чи хӀакимлъун авила, ма, гьаб цо лъикӀаб рахъалде хвезаби. Гурищха? цо-цо жамагӀаталъув вукӀула варагӀ бугев, такъва бугев чи, кьуял иццал къачӀалев жо гьабулев, гъодинав чиясухъе кьелила, гъос бусилила гъоб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва илла гьедин гьечӀунани, къази божилъи бугев гьечӀунани, лам табра зимматугьу, ай гьесул зиммат гӀицӀлъуларо, ай гъосдаса тӀаса гъоб кколаро, къази божилъи гьечӀев вугунани. ЦерегӀанго коммунистал заман букӀана, гьанжин гъоб букӀинищха, цо русулъе щванищ тӀохьдузда хадуб. Цо баяве гӀадан йикӀана, школадиги учительница заман бачари гӀадан, цинги долъ букӀа нижее кумек гьабулеб дол тӀухьдул ралайзе жо гьабизе. Долъ амуна нижеда гьанже нилъила жодор дибирлъи гьабулев чиясухъе рилълъинила, дов гьекъарама хубалалъе вугила дов инамха. Щванищ дов русдал хубалалъе бил багӀарги гьавун, хабада лъураб доб цинги рокъов жанив вугоан дов вегун, щиб жо сазан гӀадинанха. Цин гъодинав чияс хужу кьезе бегьилищха? Гъосема гъолъухъ хӀакъ бусуларо, портфейн бусула. Портфейн лъалеб жеда? Цебе коммунистаман цо шишай букӀана портфейнаб. Цинги гьелъ бегьуларо, кьулеб жо цӀа цӀодорго рукӀизе ккола, цӀаруца гуро жо гьабулеб, цӀаралда гъоркь, бетӀералда гъоркь бетӀер букӀизе кколеб киниги, цӀаралда гъоркьги хӀакъикъат букӀизе ккола нилъеца дарсил авалалда бицухъе. Ва илла лам табра зиммату битаслими ила къадин хаинин, хиянатав къадиясухъе кьун абун зиммат гьев чиясул гӀицӀлъуларил, хиянатав къазиясухъе кьунха. Гьелъ гӀарац кутакаласан квешаб жо буха. Кутакаласан квешаб жо буха. ГӀарцуца чи хвезавичӀо тулар. ГӀарац буго пиччини жаниб букӀизе кколеб цӀа гӀадинасеб жо, цӀикӀкӀизеги бегьуларе, дагьлъизеги бегьуларе. Дагьлъани хинлъиги кьолареб, рукъ хинлъизе ккеларищха, хъизан-лъимал хинлъизе кколеллъидал, цӀикӀкӀанани тӀажу гурде бухӀизеги гьабулеб бичӀчӀани, я, гьениб жо гӀарац. Жакъа нилъер кинасулго мечтабу гӀемер жо щве, гӀемер жоги щун хвезавичӀого тарав чи 100-лъа цуцин вугодай гьечӀодайилан ккараб хӀал буго. Квешал кир гъолъ хвезаричӀо туларел, чанги лъикӀазул наслаби руго гъолъ хвезарурал. ГӀарцуца жиндир жо гьабичӀо тулар. Хъулухъалъги гӀарцуцаги жиндирго жо гьабичӀо тулар. Сайгид ХӀусайни бетӀер, радияллагьу гӀанхуясул, жугьутӀаз къутӀараб жо гуро буги. ЖугьутӀаз дов къутӀичӀо. Яги Англиялъ дов къутӀичӀо, яги Америкаялъ дов къутӀичӀо. Дов къутӀана бусурбабазул наслабаз, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицун тун букӀараб, щибилан бицун тун букӀараб: «Инни ла ахафу гӀалайкум». Дун нужеда хӀинкъуларила, ан тушрику баъди, нужеца жив хун хадув щирк гьабиялда. Ле, Саудиялъул гӀалимзаби, нуж хӀинкъугейила щиркалда. Мисалха, «Иннама ахафу гӀалайкум», дун нужеда хӀинкъулевго, «ан тунафису», нужеца гьеб дуниялалъулъ къец баялда, цинги байбихьулила нуж цоцаца чӀвазе. Гьеб ккола хӀадис муттафакъа, Муслимицаги Бухариясги бицулеб бугеб. БичӀчӀулеб бугури? Дуца абула, мавзугӀияб бугеб гьеб хӀадис? МавзугӀиябги гьечӀо, ватсап, загӀипиябги гьечӀо, кутакаласан кьучӀаб къан ккунебги букӀа гурищха? Цогидалги дуца гӀемерлъи кколугелъидал, мисалха. Цинги гьедина жо. Нижер мазгьаб нухалдасан ккола, хӀадис абун гаргадулев чияс авалдаго къабул гьавулар. Къуръан абун кӀалъалевги къабул гьавулар. Ще, Къуръанги хӀадисги нилъер уровень гуруг. Бичасул каламги тӀал хӀадисги атфалал цӀалулеб буквардай буго, лъикӀал чагӀазул рагӀабир. Гурищха? Буквар гуревги вукӀа-вукӀарас бусул хӀацӀуги баху-бахун бегизе. Ракьулъа бахъарамаха месед, чин ракьулъа бахъулаго, бахъун хадуб ула чисткаялъе, цӀадул давлениялъ бацӀцӀад гьабулаго хӀур кӀучалдаса, хадуб улаго сувенирный изделие гьабулеб бакӀалде, гурищ, гьемаха рачӀулаго берци-берцинал жал гьарун, гьемаха хулаго нилъеца цинги бахӀаралъул килщидаги, цинги гьеце цогидалги, гурищ, гьемах. гъобщина процедураги гьабичӀого, бусун ракьулъа, цинги гьабусун гъоб кишида хун, скотчалъги бухьун цуяв вихьани, месед абун цӀар гъола бугониги, нилъеца гъоб бухьарав чиясда гӀабдалин абула. Гурищха? Гьединал гӀабдалзаби гӀемералу. Къуръан хӀадисалъулги гӀамма буго, хасса буго, къайд буго, гьеце цугид гӀемераб жо бу. Сабабу нузулал лъазе ккола, ва кинавги музада нахъе рехун, къала Аллагь, къала Расулуллагьин гаргадулев, ушкулалда лъабилал щван щинав чи вихьараб махалъ, гъов чиясдаса бетӀер унтарав чи вукӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазе йиккулеб жо. Хадубехун хъвалеб ккола ал-Имаму Гъазалияс: «وقد ورد أخبار وآثار», рачӀанила хабаралги асаралги, «تدل على جواز التصدق بهذا المال الحرام وصرفه إلى المصالح». Гьеб сверизабизе беялъулъ гьеб буцӀи, масалан, цо чиясул буцӀцӀулъе ккараб хӀарамаб буцӀи, гурищха, гъос садакъаялъе кьезе бейги, общий масалихӀазе хӀалтӀизабизе беялъулъ. Руго ИхӀяалда жани цо-цо камилал гӀадамазда гӀодоб банила, реханила, гьеце цогидабин абунги руго, гурищха. Амма гьеб гӀамал масалихӀазе хвезабизе бегьиялъулъ рачӀаралги руго. Амма кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинцеб кванде биччаларевлъун. БичӀчӀулев гури? Гьелъеца кидаго абулеб жо. Жакъа къуялъ ругел мадрасабазул ниж цӀалулаго гьукъараб заманиялъ, лъагӀалица цӀаларав чиясул лъайги жакъа ругел мадрасабахъ 5 сона цӀаларав чиясул лъайги бащалъулар. Тасриф цӀалула цо муцӀуда жаниб. Жакъа къуялъ хадуб ахъархъун тасрифги ине вихьулав евроремонт гьабураб мадрасалдасан цо суналъ тӀаде, кӀиабилеб суналъ гӀодове, лъабабилеб суналъ тӀаде, ункъабилеб суналъ гӀодове, ахиралда тур-турун тасрифалъул тӀехьги букӀуласул, насара, насара, насаруялъул сарфги лъалеб батулар битӀун букӀулиле? Я. Дун балагьулелъидал чанги вагӀза бегьулел чагӀаз гьедин гури ккарма. ГӀарабалъ хъвараб букӀулар гъозул алфавитный буквабаз хъван, цинги халги хъван рачӀула вагӀза бегьарис. Гьеб жо ругьу буго цӀаларав чияс. Это позор. Гурищха? Неца гьадинан алфавиталъ тӀехьалъул гьамишалда жо хъван бихьидал, Фатавал Хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажияс МухӀаммадица рахӀимагьуллагьас нижеда абуна, Дагъистаналъул гӀалимзабазулила ругьублъун букӀанила гьединан тӀухьул гьамишалда сверун гьедин хъвай. БичӀчӀана жеда алфавитный буква, гьеб ругьу букӀанила. Жакъа вагӀзаго гьабизе лъаларев чи вугин, алфавиталъ хъван гурони доз абила: «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Вачун доб ЦК-ялда дакалда кьулев вукӀарав чиясухъе кьунани цо тӀехь, перевод гьабураб дос нилъеца лъикӀ абула букӀана, магӀарулалъ букӀана, гӀурусалъ абула гури. «Уважаемые братья» илигам. Я давго дакалда ругьунав чи. Жиги-жуги ццин бахъанани Хрущевас гӀадин чакмаялъ трибунаги бухизе бегьил. Бегьиларищха? Дингиха. Гьелъ гӀалимчиясул жиндирго вкус букӀизе ккола. Дун гьаниб балагьула аскӀор ругезухъ, вахъан букӀула хъвамачулеб алфавиталъул хӀарпаз, гурищха? Динги. КӀал букӀулаха, гьедагӀан гурони жиндие текст гӀарабалъ хъван бакӀарун бажаруларев чиясул лъай щиб букӀулеб? БукӀулебили, вацал? БукӀуларелъидал. Эле ккун нилъерищ, эласа хадуб кибе ккезе бугеб, Аллагьу агӀламух. Аллагь кӀалал руго, амма хъвазе лъалеб гьечӀо. Текст жодайго бакӀаризе лъалеб гьечӀо. БакӀаризе лъазе ккан цӀализе ккеларищха? 20 сунал хадуб ахъархъун тасрифги бугев, цинги гьедин лъуларо, гьелъ хав давгӀаги лъабиго чиясда аскӀовгезухъ балагьараб мехалъ щиб уровеналъул чагӀазда аскӀов жив вугевилан мух. Цин кӀалалъухъ балагьун, кутакав гӀалимчиги вукӀинарищ гьав? Мисалалъе буца, нижал мажлисал нухда рачулаха ведущий. Мадрасал цо къубаро чи гъав гьечӀох. Чанги гӀаммаб халкъалда ккола кӀудияв гӀалимчи гъавилан. Ще, мегежги тун бугунани, вихьизе товарный видги бугунани, берцинаб такъияги лъун бугони, гӀалимчилан ккеларищха? Я. Цо-цо дубанса перодар хӀадисалги рицулугони. КӀиго гӀарабалъур гӀадан бацӀцӀе лъаларев чи вуго. БатӀайщи, гъодиналго имамзабиги рукӀинарха цо кӀиго сунат цӀалун гъого вагӀза абулел ругелха. Гьелъ цинги гӀелмияб мархӀала чияс бахизе ккола, жо мустахӀикълъизе кканани, гӀадамаз жинда дагьабгӀаги цо мини-гӀалимчийин абизе ккани. ГӀелмияб мархӀала бахизе ккола. Добги бахичӀого, гӀадамаз гӀалимчийилан абун кӀудуги гьавун, кутакаласан цинги гьа, долдалъун вуххи жиндие загьирлъулев чи, гьеб ккола кӀкӀараяб нифакъалъул чи, дос ислам кидав цебе тӀезабулар, кидавха. Как раз додиназ нахъе ккезабун, нилъехъе щвараб буго исламияб дин, цинги къуйдаса къуйде нахъе гиру, нахъе гиру, нахъе гиру, нахъе гиру. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, амру гьабуна, بالتصدق بالشاة, шаталдалъун тасаддукъ гьабиялдалъун, المسلية, ай жиб бежараб, التي قدمت إليه, гъосде аварагасде цебего гьабураб куне, فكلمته, аварагасдехунги гъоб кӀалъараб саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасдехун, بأنها حرام, гьеб хӀарамаб букӀиналдалъун кӀалъараб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас гъоб кунчӀо, فقال, жинца абуна: أطعموها الأسارى, асирзабазе кьейила гъоб. Нахъе рехин абуни? АбичӀо. Асирзабазе. Гьелъ бачулеб буго цинги цо-цояз щиб абизе? Ай гъоб цинги кунчӀуни цогидазе кьезе бегьиялъулха, ай тасаддукъ гьабизе бегьиялъулха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Цинги кӀванагӀан чияс жиндир буцӀцӀулъе хӀарамаб жо ккезе биччазе бегьуларо, хӀарамаб жиндир жо гьабичӀоги толаро. Нужее къварагӀани цо рукъ биххизе, я нужерго, я чияр, нужеца добе хӀарамаб жо кье. Автоматически биххула доб, чиясул тӀабигӀатги долъ хисизабула. Аб Дагъистаналда чӀвай-хъвайги, кьвагӀанхъиги, питнаги гьабуралщинал чагӀазул досье хал гьабураб махалъ, киналго ратула хӀарамабщинаб жоялда квананщинал чиха. Киналго. Цо фуланав чияс цо фуланасул бетӀер къутӀун бугин, ютубалда бугин валагьанани, дов фуланав чи ватула, фуланав чурухьаги нисан къватӀив вахъарав чи. Гурищха? Чурухьаги нисан къватӀив вахъарав чи. Додинас гурин дов гьабизе рес бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Фуланас цо инжитаб къадараб жо гьабун бугин рагӀанани, гьабула хал, дов чиясул умуму ратула имам Шамилис дават гьавурав, яги цо хияналъ гьавурав, яги цо хӀалихьалъ гьавурав. Неда Хергедалиде гьоркьоб цо Уляйин абун бакӀ. Цинги, доб бакӀалда дашибги ккун рагъ улаго, бицула жалго Хергедалица цояс абун буго жинца бихьизабилин лъубе тӀаде лъим баччулеб куцинаб, нуха, тайник. Цинги доб нух бихьизабизейилан ун вуго дов кӀиго царский армиялъул солдатги вачун. Цоги хьаргабиса ун вуго векерун, жив дов ганчӀида нахъе вурчӀанани жинца дов чӀвалин, вурчӀичӀони доз жив чӀвалинги абун. ВурчӀун дова нахъеги речӀчӀараб жоялъ битӀун килищги бурхун бихьизабун чӀвала гъосхо. Хергеби руссада жаниб жакъаги хабар буго, гьадав чи чӀвараб бакӀалда абулев, магӀарде улаго нухда бугеб бакӀ хадуб, хӀамул герергулеб бакӀинав. МагӀарде харил цӀезавулеб хӀама гьадаб бакӀалде щвараб мах хӀурулъ гебеганхъ дуйил, гьадав чи чӀвараб бакӀалда. Гьединаб гӀемер-гӀемер жал кӀола бичӀчӀулев гури? Я. ГӀемер-гӀемер жалха. Гьелъ рес гьечӀо цинги, гьов чиясул наслабиги гереганхъдичӀого. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, нилъеде щвезегӀан, нилъер наслу, насаб бацӀцӀадго бачӀараб махалъ, нилъедаса хадубги гъодин ине нилъеца хӀаракат бахъулелъун. БичӀчӀулев гури? Бищунго ниж гӀурмалда жан руххулев жо вуго, я эбелдахъа, я иссудахъа нижер цониги чи компартиялда ратичӀел. Компартиялда ратичӀел. Цинги компартиялда рукӀичӀел. КӀудияв вацасе галстукги бусун рукъу бачӀана, класс учительницагун цадахъ гъов пионерлъун лъугьизе инчӀогоха рукъубе. Дирамни нухдаго хутӀанеб, галстукги щвечӀого гӀадада хвана дунги. Гурищ, галстукги щвечӀого. гьенир жо. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьелдаса вухулев жо щибго гьезе гьечӀо, рухӀаниял абун, инжитги гьарун, умумузда ккараб кӀудияб зулму, бисмиллагь бахъизе лъалел гъуризде гъачагъал тӀамуна чекайин абун, дова гьоркьо кӀудел умумул рукӀарал ана, нижахъа дун халкъалда цеве кин вахъилва. Гурищха? Гьелдаса вухулев жо щибго гьечӀо. Гьел жакъа дун вухулев гӀадинан, дун вукӀизе ккола дида хадуб бачӀунеб наслуги дица буххун тулеблъунха. Буххун тулеблъунха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьелдаса вухулев жо щибго гьечӀо. Я эмен, я гьесул эмен, я гьесул эмен, компартия йохъ. БичӀчӀулеб гури? Я. Ундиве лъугьинчӀогойилан абун, цинги гӀадада хвараб жоги ккечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Бихьинчи бихьинчи гӀадин вугонани, партиялде лъугьине кколаро. Я динияб партиялде лъугьинчӀо, я дуниябияб партиялде лъугьинчӀо. Авалалда букӀана цо исламский партияги, цинги цогидаб партия, я гьеб партиялде, я доб партиялде, цониги партиялде. Я МПК-ялде, я ММПК-ялде. БичӀчӀулеб гури? Партия йохъ. Партия буго нилъее, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб дин гьаб. Кинасго бачула: «Ала инна хӀизбаллагьи гьумул муфлихӀун». Аллагьасул хӀизбу. Додинабго аят буго добго сураялда, добго сураялда: «Ала инна хӀизбаш шайтӀани гьумул хасирунги» бугури. Киналха шайтӀадул кинал? Кинас дагӀбалев жив илагьияб партияилан? Я цояв гӀаги шайтӀанияг вукӀине ккела, ккеларува? Партиябаз гьабизе жо гьечӀо, партия буго исламияб дин, «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀан ва ла тафарракъу» буго. Диналда сорухъе соричӀо, къукъаби гьарун щиб кьела, кьезе жо бугебила? Рас гьечӀо. Дин диналда сорухъ соризе ккола, диналда сорухъ цолъизе ккола. Гьебила партия. Авсалги, хазражалги, мугьажируналги, ансаралги, киналго диналда сорухъ соран. Жал-жалазул партияги гӀуцӀун баллотировать гьарулел рукӀарали? РукӀичӀо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Выборал заман буго цӀакъаб заман. Дие выборал заман бокьула. Щай лъан жеда, кӀиго жо лъал. Цо чанго санабаз кисине бечӀеб квер выборал заманиялъ гъол чагӀаз кисине бегьун, цо муцӀалъ лъикӀаб сахаватлъи буго. КӀиабилебги, гьагъа выборал заманиялъ гӀакълу бугевги гьечӀевги чи ватӀа вахъизе лъала. Лъида кагӀан грамм бугебили лъала, валлагь, лъалаха. Дие гьал гъуркьарал выбораз цӀаларалги лъана, цӀаличӀеги лъана гӀакълу бугев гьечӀев чихъ. МугӀавиятица, разияллагьу гӀангьуяс, цин-цин фитнаялъулъги файда букӀулила. Фитнаялъ руусал мунафикъинал загьир гьаруила, руусал мунафикъин. Гьел гъодинал выборал замане кеп букӀуна нижер мугӀрул тӀувеги вахун балагьизе, гурищха? Цинги гӀакълу бугевги гьечӀевги чи ватӀа вахъизе лъаз. Гъов замане лъала кинавго ватӀа вахъизе. КӀал букӀула, букӀуларин абухъ. Я, хъулухъ букӀуларин. Нахъасан вукӀула цинги жамагӀатал тулев гьечӀо хайнам. Уха асухъ гӀашикъа жамагӀат вукӀу. Эбелалъухъ мун гӀадин духъял гӀашикълъиларищха гури? Я. Цинги гьаб гьедагӀан цо нилъехъ жамагӀатал гӀашикълъулел заман гуро, вац, бугевха. ХӀасан устар къуддиса сирругьу ккун вачунарма досухъ гӀашикълъичӀел гьал жамагӀатал духъе-дихъе иш гӀашикълъизе ругел ругейиле? Я, асиги букӀулеб букӀун гъоб. Асиги букӀулеб букӀун гъобха. Цинги дун жамагӀаталъулха толаруго. Уха, машалла, тӀухьде вахизан ватилин мун жамагӀаталъ течӀо. Цинги, элъ, нужги буржайилан бицунеб хабаралда буржизе бевли? Бевларо. Ал-фаслу ал-хамис, щуабилеб фаслу. Гьеб кколев щиб жо? Фи идрарати салатин ва силатихим. Ай ханзабаз кьулел сайигъатазул жиб бугеб. Ханзабазде тӀаде гъоркье хьвадиялъулъ жиб бугеб. Гьеб ккола фаслу, щуабилеб фаслу. Хадуса нилъер бачӀизе буго гьудуллъи вацлъиялъул, гьеб мехалъ лъала нужеда жакъа нилъер гьудуллъи кинаб бугеб абун. Ва янбагъи, рекъола, ан янзура фигьи, гьелъулъ балайзе. Фала яхузагьу ин кана минал харадж. Хараджалдасан гъоб батани босиларо ал-муваззаф гӀалал муслимина, والمصادرات. Харажаласан гъоб батани бусурбабазе бихьизабураб гӀаммаб халкъалъе. والمصادرات, гьединго гӀадамазул бахъараб жоги батани, салатӀиназ гъоб бусилар гурищха? ХӀасул бахъизеги бахъун ханас хур авциясе кьолеб бусе белищха? Яги гужгат чухъа хӀасул бахъун чухъа авциясе кьолеб бусе бели? Бевларилъидал. Нилъер кин букӀулеб? Цо зулмучияс бахъун авциясе кьунани, асие дов вукӀула гӀуду Аллагь гӀадинасев чи гӀемер вецциялъ. Ле, дов мун кваназавур гӀоларо ховас. Дова чанго вакъаравги вуголъидал. Гьеб жо данде кколар. Гьеб жо данде кколар. Жакъа дие лъалев вугонани, цо чияс хъанкӀдизамун халкъе дие садакъа кьолев вукӀи, дие рекъон букӀинищ гъоб буси? Гъорес гьадар ругел чагӀиги сихӀилал чи рукӀулал, кутакаласанха. Гъозул кӀиго ухцер букӀула, гъозул цо цебес гӀабида галстук гӀадин дуализабулеб, цо нахъас гӀодоб партук гӀадин дуализабулеб кӀиго ухцерха. БичӀчӀулеб нужеда? Элъ нижеца абула кӀиябго ухцерги нужее тен салат гьабизе, дунги живго тенавха. Дунги живго тен. Гъоз жо гьабизеги гьабуларо цо къуялъ мун леве жо гьабизе тӀамун гурого. Бокьаниги бокьичӀо. Дуцаги гъоб гьабичӀого букӀуларо, ще? Щегурелъидал, цинги къагӀида букӀи халабун: الإنسان عبيد الإحسان. Инсан вугила жиндие лъикӀ лъабарав чиясул лагъ. Гьел кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца, нилъеего цӀуни тӀалаб гьабулелъ. Жакъа гъоз кьура-кьураги кванан кету гӀадин вегун вукӀарав гӀоларелъидал. Гурищха? Цо къоялъ габурги ккун доб кету цӀадаб рехараб махалъ лъикӀ букӀуларо букӀине. Второй серияги букӀулелъидал, гъолъулги хал гьабизе ккола. Цаб дуниял бу дагьаб жо. Дагьаб жо буго гьаб дуниял. Элъ осторожно вукӀизе ккола чи, нилъер ризкъи Аллагьас нилъехъе кинахун бачӀунги байчӀо тулар. Эл вугониги гьечӀониги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ гӀамма бусурбабазе бугеб жолда кантӀизеги бегьулар. Цинги хӀакъикъаталда гӀадамазул бицӀцӀулеб, гӀадамазда зулмаби гьарулел чагӀазе балагь цӀикӀкӀарабги букӀула, цоги гьесие микъина хӀалтӀуда хӀалтӀун жодор гъуба кколеб, цинги жоялдаса гъура ругел чагӀазасаги. Гьеб абуна цо камилал гӀадамасан чияс, ни цо дуниялалъул машгьурав чиги вукъун, цинги нахъ руссулаго. Жинда ккола добани цо гьесие микъина хӀукуматалъул хӀалтӀуда хӀалтӀулев чиясе хӀисаб-суалго дагьаб букӀинин, гьаб гӀадамазул бицӀцӀулел гӀадамасе гуриша? Дов авторитетный чи хвараб гӀемер чи рукӀинарищ гъура, дуниялалъул рокъовго щинав чи вакӀарун вукӀана гъов. Гьел халкъалда зулму гьабизе бегьуларо. من ظلم ظلم. Нужеца зулму гьабунани, нужеда гьабизеги Аллагьас тӀамичӀого вукӀулар. Гьелъ гьаб 30 соналда жа нужеца халабе, зулму гьаризе лъугьанщинал чагӀазул къисмат халабе нужеца. МагӀарулал, лъарагӀал, даргиял, киналго халабе, батӀалъи гьечӀо. Чачанал, мачанал, жиб-жиб нациялъ. Аллагь цӀунаги цо мискинчияс цебе кверги борхун, нилъее квешаб дугӀабиялдасан гьеб махалъ хвана нилъер рукъго. Гурищха? Ядерный бомбаялъ гьабичӀеб жо гьабула, чанги мискинчиясул дугӀаялъха. Гьелъ гъо мискинзаби квешаб дугӀабизе тӀамизе бегьулар. ДугӀабизе тӀамизе бегьулар. Нагагьлъун ккун бугониги, тӀаса лъугьайин гьаризе ккол, гьеб буго цӀудурав чиясул гӀакълуги яшавги. ГьечӀунани, гъов чиясул кьичӀи бакъвазеги бегьула, насаб бакъвазеги бегьула, насаб тӀагӀизеги бегьула, цинги чияс жинца жиндиего цӀудурлъи гьабичӀунани, гьеб буго нижер насихӀат киназего, батӀалъи гьечӀо, хӀаким вукӀа, хӀаким гуро вукӀа, кинасего буго насихӀат. Цинги Аллагьасе бищун бокьулареб жо буго зулму гьаби. Зулму гьаби. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ويحل, хӀалаллъула, إن كان من المواريث والأموال الضائعة. ХӀалаллъуйла гъовха ирсалъе бачӀараб жоялдасан бугунани, гьединго والأموال الضائعة, яги билараб боцӀи бу султӀанасухъе бачӀараб цо лъикӀаб рахъалде хвезе белан. Гурищха? МасалихӀал муслимин лъугьуса хвезабулеб. والفيء, файалдасан, والغنيمة والجزية, гъубасан щвараб фай рагъги гьабичӀого щвараб, гъанимат рагъги гьабун щвараб, والجزية, гьединго бакӀарараб магъало, بشرط أن يكون في الصرف إليه مصلحة أو حاجة, гъосде гъоб сверизабиялъулъ маслахӀатги хӀажатги бугунан. Амма хӀажатги гьечӀого, цо хан веццунилан цуясе кьунго бачулеб, кьунго бачулеб гӀарац буго, гъосдасаги ракъарал вилаятал жаниги рукӀадго белищха? Бегьулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб жо. Цебе тарихалъ гӀалимзаби батӀаялги рукӀан. Гьел гӀалимзабаз жодор гӀелмуялъул гьайбат цӀунизе ккола. Аллагь цӀунаги гӀелмуялъул гьайбат салатӀиназда, гьединго бечедал чагӀазда цебе хвеялдаса гьеб ккола дин хвезаби, диналъул къимат хвезаби. Диналъул гьел гӀалимзабазе биччаларо цукъияз ретӀулел ретӀел ретӀиз. ТӀухьдуз гьедин гурищ хъван бугеб? Базарахъ дура гьанивги гӀадамаз ретӀулел ретӀел ретӀиз щейила? Щегурелъидал гӀелмуялъулги гӀалимзабазулги гьайбат хвечӀого букӀиз. ТӀухьдузда хъван гьечӀищ Абу ХӀанифа имамас абуланила, нуца нужер чалмабиги чӀахӀаре, къолалги чӀахӀаре, цинги гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀадамаз гӀодобегӀан гьабичӀого букӀиз. Хъван гьечӀей динан? Буг. Гуриша, хъван буг. Гъодин бугеб маха щегъоб, щегурелъидал гӀелмуги динги гӀодобегӀанлъи къимат хвеккула, гӀалимчиясул къимат хвеккула, диналъул къимат хве. Диналъул къимат хве. Мисалалъе босани, милициясда жо кьабунани по формеги, не по формеги, кӀиябго рахъалъул хӀукму батӀа-батӀияб буго. По форме кьабунани досие статья цӀикӀкӀараб буще, гьеб ккола унижение, гӀодовегӀан гьави гурищха, хӀукуматалъул хӀалтӀухъан, унижать гьави. Гьелъ ретӀелги ретӀичӀого гьабунани, хӀукму хисула. Щегъоб ретӀел ретӀараб гьеб букӀи хӀукуматалъул достоинство хвех. Кин букӀинаро динияб достоинство хве? Дагьаб жо букӀулеби? Я. Гьел ккезе рекъоларо нилъ. Кинго гӀадамал цӀаларал абун нилъ гьечӀониги, тӀамакъа жо гурони, цере рукӀараз данде ккун, букьу-букьухъе вукӀизе гӀалимчи рекъоларо. Гьебмаха байбихьула дол нахъасан гаргадизеги, гьебмаха байбихьула гьаб-доб гьабизеги, гӀалимзабазда нахъасан чи гаргади ккечӀого гьеб цо иш буго, гӀалимзабазул гаргадизеги тӀамун причинабиги гъозие гӀуцӀун гаргади цоги иш буго. Гьеб кӀиго батӀаяб жолда гьоркьоб батӀа бахъи лъазе ккеларищха? Кколелъидал. Гьелъ мисалалъе босани, цо чӀужугӀадан къватӀие яхъараб маха гӀицӀго, дой гӀадамаласан гӀадамал гаргади, долъул гӀайиб букӀула. Дой яхъугеха, гурищ вугев? Амма долъ букӀине кколеб шаргӀалъул рамкаги цӀун гӀадамал гаргади гьебмаха иш батӀаябун. ЦӀунизеги цӀуничӀого букьухъе гъой къватӀиеги яхъун гаргади, алъул гӀайиб буго. ГӀаксалда ай ккола дол гъибат гьабизе тӀамиялъе ккараб сабаблъун. Ккола гури? Ккола. Гьединал жалазда гьоркьоб батӀалъи гьабизе ккола. Тарихалъ вукӀарав ккола гӀалимчи Шамалъул ракьалда, цинги берарав гӀалимчи СагӀид ал-ХӀалаби абун. Гъов Масжидул Амавиялда дарс цӀалулев вукӀула мутагӀилзабазе. Гьанже хӀалакъаги абун, хадин круги абун. Гъов дарс цӀалулев вугеб махалъ, гъосул мажлисалде тӀаде вачӀула Египеталъул хӀакимха, машгьурав кӀудияв хӀаким Ибрагьим Баша бни МухӀаммад ГӀали. Гуриша, Ибрагьим Баша абун чи. Ас бухдулги сокон вукӀун, хӀатӀал реххериччала. Дов тӀаде вачӀараб маха батӀа-батӀа жо гьаричӀого жиндир дарс цӀалун лъугӀизеги абун. Гьадув кӀалъаларищ гьадув? Ан бухдул реххериччан цӀал дов къо дандвитӀунасул бухдузда. Досиеги рекӀее гӀелищ, цуяс квер хъвадулев басда башагу башайин абун, цуяс къол бадулев башагу башайин абун, цо талихӀ банжи цифровой гъол аппаратал гечӀел, галаксал гечӀел, чаматӀбатӀи сурат бахъина башада аскӀучӀун. Гъос щивавли хӀатӀа реххериччала дарс цӀалулаг. Асиеги гъоб рекӀее гӀелищ, Египеталде нахъ вуссидал гъос жиндирго хъулухъчи витӀула гъосие, гьитӀинаб таргьа цӀураб месед гӀарацги босун. Лъазе букӀизе гъос гъоб гьадинго цо хвали гьабураб жойищ, яги хӀакъикъаталда гьабураб жойищ гъос гъоб буго. РекӀелъанищ, хъалалъанищин абун. Гъос гъоб босуларо, гъос данде хъван битӀула: «من يمد رجله», хӀетӀе бехе биччалев чияс, «لا يمد يده», квер битӀуларин абун. Гури бугеб? «من يمد رجله لا يمد يده». Гурищха? Гьелъ нилъеца нилъер къар цӀуничӀунани, жакъа неца нижерго достоинство, честь цӀуничӀунани, цоги чияс нижер гъоб цӀунуларо. Гьаб дуниял гӀалам дидаде банкӀарун кӀанцӀаниги, дица дунго унижать гьавичӀунани, гӀадамас дун унижатьги гьавуларо. БичӀчӀулуги? Авараг гьавичӀо киниги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Къурайшаз вараниялъул пакъвали рехана тӀаде, ракӀ бана тӀаде, гьаб гьабуна тӀаде, дов гьабуна тӀаде, гьабунагӀан Аллагьас дов тӀадегӀан гьавулев вукӀана, вукӀана гури. Я, нилъеца гъоб газала хӀетӀе цунагӀан машина ула буржун. Инарищха? Дуниялалъул давление чиясда тӀаде бугогӀан, сабруги чиясул бугунани, терпение, Аллагьасе гӀоло бажарухъе жуги гьабулеб бугунани, дов чиясул магӀнавияб иш цебе ун гурони досул нахъе кколар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. وذهب عمر رضي الله عنه إلى أنه ما من مسلم إلا وله في بيت المال حق. Цониги бусурбанчи гьечӀила байтулмалалда жиндие хӀакъ букӀун гурого, щиб общий казна бугелъидал гьеб. Жиндир хӀакъ бугилаги гьаб гъубаса хунги чунги гьабизе букӀун гуревха, хӀажаталда рекъон, хӀажатккун. واعلم, дуда лъайила, أن الجزية, ва гьаниб дие абизе букӀа жо ккола цин-цин гъоб воровской законазда гьоркьоб дида гӀадлу цӀикӀкӀун батана нилъеда гьоркьобалас. Чияс бицулеб бу, нилъер гӀолохъабаздасан чияс хабар. Россиялда жал ругеман Дубайила общагаялъе букӀанила ункъо-щуго сгущённый молокоялъул коробках. Общагаялъе варабазда гьоркьоб. Гьанже цо ворас гъубаса цо сгущёнка гьекъон буго гьанила изнуги босичӀого. Гъоз гъов тӀамунила шагьар хъирщун, гьагъаб заводалъул, гьагъаб маркаялъул, гьагъаб сураталъул сгущённый банка балайз. Эбги гӀадлу гьечӀи? Я. Нилъер гӀадин гуроха бисмиллаги бахъун лъулъун бачулеб. Ахират ила рухӀи наби ал-ФатихӀа или гаму лъугӀунги бачулеб. БичӀчӀана жугьутӀа. Мех-меха нилъги тӀамизе ккола гъодинан, машгид мадрасаялъул жо тӀагӀараманха щиб абизе? Я, гьагъабго маркаги гьагъабго жуги балайз. Гьебмаха лъала гъосда кин хьвадизе кколевли. Лъаларищха? Я, кин хьвадизе кколевли. Гьелъ гӀадлу цӀакъаб жо буго. ГӀадлуха. Дин буго гӀадлу низамалъ эхетараб жоха. Нецц абуларо воровской гъоб цӀакъаб бугин абун, гурищха? Цинги гьелъ мисалха, нуца халабе варабазулгицин гъодин бугемаха нилъер вообще цӀа букӀиз ккелари? Вай, мадрасаялъул машин батила, фермаги асул гъолъ хӀебтӀун батила, цинги тухум кьибиги асул гъолъ хӀебтӀун батила, как будто асие бусун чияс кьура гьадинан. Бевул гьединан. Машгидалъул машина бугунани, машгидалъул къварагӀелалъе хӀалтӀизабе гъо. Цогидаб маха асул цинги тухум кьибилалъе хӀама гӀадин хӀалтӀизабизе кьун букӀула гъо чияс гъо? БукӀулар. Гьебмаха къимат хулах. Хвеларищ къимат? ХӀукуматалъул чагӀазул по назначению илин жух. Я. Биччара гӀарац по назначению. Назначениел ине ккеларищ нилъеги ва ккеларила? Ккола. Гьебги лъазе ккола. واعلم, дуда лъайила, أن الجزية أربعة أخماسها للمصالح, жизияталъул, гьелъул щуго бутӀаги абун ункъо бутӀа масалихӀазе буго. Масалан, щуго бутӀаги абун ункъо бутӀа масалихӀазе. وخمسها, цо бутӀа, لجهات معينة, хасал рихьизарурал рахъазе буго. وإن كان يأخذ مال السلطان ليتصدق به على الفقراء, мискинзабазе кьезе, فمن الورعين, варагӀ бугел гӀадамасан вуго, من أمسك عنه, варагӀ бугел гӀадамасан цо-цоял вала дунеб жоялда гьоркьове лъугьунарилан чӀарал, ومنهم من أقدم عليه, гьел гӀалимзабасан цо-цоял гъобги буссун фукъаразе гъоб кьуралха. Мисалалъе бусен, Гьарун Рашидица чанго гӀаза-гӀаза динар-диргьам кьуна ШафигӀиясе, бусиги бусун гъос гъоб гъобго къоялъго заман инегӀанго бикьунги бачана. Гурищха? Бикьунги бачана. Цин гъов щвараб маха чӀужуялъе бриллианталъул багъич бусун гуроха. Дуцаго цо хирияб цо рекӀулеб жо бусун гуро. Цинги ха минаялда стройка байбихьана асул ине. Цинги гӀадамалги рукӀула балагьун, киседасе буцӀи щвана, Лайлатул Къадрда бихьана асда, сунцерахъ Рамазан буцӀги букӀанин абун, гьел жал бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? Цинги гьел жал бегьуларо. Дов гӀадамаз абулелсан ккола мы жагьили, но не дураки илан. Но не дураки. Чанги дуниялалъул иш лъалев чи руго, бер кӀутӀарабго жиб-жиб жуялъул жодода къимат кьезе лъал. Нижее бищунго интерес щвараб жо щиб бугеб? Путинихъа бусулеб букӀана прямой эфиралда интервью. ЦерегӀанго санабаз. Германский журналистка йикӀана гъой, германский журналистка. Гъолъ бусулеб букӀана интервью. Гъолъул габуни рукӀана жемчугалха. Гьанже Германиялъул журналист, кӀудияб хӀукуматалъул президентасухъа интервью бусулей, гъолъулги гьанир цинги учузал гъол маржанал рукӀунатиларо. БачӀана суал, Россия щейиле газ бичулеб за границаяле, кин? Хираг. Ос виххичӀо, цӀехана гъолда, дур гьал габуни рарал маржаназул багьа кканина. Гьанже гъолги учузал жал рукӀинищ гъол? Гъой цодай хисабасун лъугьана гъой. Гъос гъолда абуна цӀакъаб рагӀи, не бойся, илан гъос гъолда. Воры её давно оценили, илан. Прямой эфиралда варабаз йихьулей йикӀинарищ гъой? Варабаз цебего къимат кьунил. Гьадин дунал очкабиги ран ругеб мехалъ эфиралдасан аскӀовеги цӀан варабазда лъала кигӀан баялъул очкаби гьал ругел амух. Бижанщутахъ. Варабазда лъалавха. Дида лъачӀониги. Жинца вукӀана цо олигарх, цо нухалъ хӀежалде улаго. Рецц абуна, вагь, простой чи вугоан, васдавилан, цо простой гурдеги ретӀунилан. Цадахъ вукӀарас абуна, простой гурде гурила, дуда гьедин ккелъал, 300 доллар ругила дулъул багьайинан. Диени то простой букӀинарищха? Лъаларо, махӀищ гъосун тӀулев воласан дида лъалеб жо гуро. Гьедина жо буго. Гьелъ цӀакъ осторожно вукӀине ккола, гӀурхъулъа бегьуларо, хасго цӀаларав чиясул васатӀият, гьоркьохъе хӀал букӀизе ккола жоялъулъ, гӀадамал нахъасан гаргадичӀого рукӀизе. БичӀчӀулеб гури? Бугин абун, чияс кинабго бихьизеги гьабизе кколаро. ИхӀяалда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: «ИстагӀину бикъадаил хӀаваиджи билкитман», нужеца хӀажатал рахчун тӀурай, «фаинна кулла зи нигӀмати махӀсуд», кинаниги нигӀматалъул бетӀергьан хӀасад гьабулев вукӀунилан. Гьаб сагӀдун адаб алвачӀан цо хирияб жоялдаги рекӀун, нуца киназго дида цӀехезе буго, баркулани цояс абизе буго, кисайилан анцӀгоясги абизе буго. ГьечӀи абизе? Я. Баркулайилан цоясги абизе буго, кисайилан. Цинги ма жужуас отчёт гьабулев вукӀизе ккола. Хал отчёт гьаричӀалса, бецци гужана гутлу къватӀив гутлунги лъигечӀищ? Гьеб буго, гьелъ Якъуб гӀалайгьиссаламас лъималазда абуна, нуж Египеталде жанире лъугьунел цо моцӀухъан лъугьун вугел, нуж бер ккечӀого букӀизе гури бугеб. Бералъги чи чӀвала, хӀасад жеги квешаб. ХӀасадалъ гӀадин чиясе зарал гьабулеб жо дуниялалъул рокъоб цоцин гьечӀо. Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи буго жинда гьелъие даруго батичӀел. Ай, жиндехун хӀасад гьабулев чиясе гьабун, гьев сагъ гьавизе. Гьел кӀванагӀан чи жив вукӀине ккола жин цебе рахъалдасан жиндиего цӀуна-къуни гьабулевлъун. БичӀчӀулеб гури? Гъодинал тонкостал нилъеца цӀунизеги цӀуничӀого, гӀемераб рагӀи-гаргарги, гӀемераб хабарги, гӀемераб чӀандаги буго нилъецаго, нилъедаго гьоркьоб бижизабулеб. Гьебги кӀочезе рекъоларо нилъеда. Ва лагӀаллал авла, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев рекъарабила, ал-икъдаму гӀалайгьи, гьеб буси буго, бишартӀи ан ла яргъаба фигьи линнафси, жиндирго напсалъе хьул лъечӀого гъолда, жиндирго напсалъе течӀого бикьизе букӀине. Ва ла якътади бигьи гъайру, жинда нахъ цогидавго вилълъинчӀого вукӀизе. Кин бугеб, пуланав гӀалимчиясги бусана гурехъе, дей щиб бегьулареб бус. Гуриша? Пулану гӀалимчияс гугури гьеб хӀарамаб риба хӀалтӀизавула. Дейищ эб бегьулар? Гьелъ чанги гӀалимчи вуго жив хун хадувги жинца жиндиего мунагьал нахъе тарав. Жакъа къоялъги гьекъолдухъабаз бицула, тарихалъ вахъарав цо-цо гьекъолев вукӀарав цӀаларав чиясул мисалги бачун, пуланав довги гьекъолев вукӀун гӀавул, досги хъалиян бухӀулев вукӀун гӀавул. Я дов чи вахӀю рещтӀарав чи гурелъи дов вугев, дов чи авараг гуро вугев, къусизе букӀарав чи бегьула, гурищха вугев, чанги тарихалъ къусаралги руго, мугӀтазилатал рукӀа, цоги-цоги-цоги-цогидал рукӀа, гьанже кинал доза хадурищха ине? ЛъикӀасан ще мисал бусулари. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясев хӀалтӀизавунищ, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад Къарахъиясев хӀалтӀизавуни, цоги-цогидазев хӀалтӀизавунищ гьабичӀеллъидал, гьеб ще нилъеда бихьулари. ولا يظن بأخذ السلطان أن ماله حلال. Гъо султӀанасухъа гъо бусун, дудаги ккеларила гъосул гъоб хӀалалаб бугевин абун. Гурищха? ХӀалалаб бугевин абун. Дидаго цуяс абурал дерел, кутакаласан лъикӀав диналъул вац вугила, садакъа къулуги гӀемеро, иман-динги бугевин ва точноялъулилан. Гурищха? Иманги жуги бихьулищ дуда бугеб кутакалха? Цинги хӀакъикъаталда гьебмаха хӀалалаб хӀарамалъул бакӀ киб бугеб? Аварагас абураб хӀадис кибе рехилеб? ЦӀарасе, бусарасе гьасда дос гъоб кибе рехилеб? Гьелъ абуна нижеца: «الإنسان عبيد الإحسان», инсан вугила жиндие лъикӀлъи абурав чиясул лагъинаб. Гьел цӀаларав чи лагълъун ккезе рекъолар. Лагълъун ккарама дос доб гӀелмуги абула, лагъасул яшавалда бугеб гӀелму, щибго къиматги къадруги гьечӀеб букьу-букьухъе абула. Букьу-букьухъе абула. Нуца халабеха Къуръаналъул таргьа, Къуръан жаниб баччулеб буси бузун цуяс чурукаб баня бацӀцӀулеб батулеб кин букӀул. Нилъ ахӀдул адаб те буго, адаб те буго, адаб те буго. Долдаса квешаб жакъа гӀалимчияс гӀелмуги гӀодоблъун жинца дуниял бацӀцӀизе жив лъугьи. Гьеб гӀадин квешаб буго. فيجترئ بسببه على أمثاله. Цинги гьа, жив бахӀарчилъувил гьеб сабаблъиялдалъун гьелда релълъаралда, цоги-цогидалде, цоги-цогидалдеги гьа жив бахӀарчилъувил. Цоги-цогидаги жиндие хӀалаллъун кколел. والله أعلم بالصواب, Аллагь вуго цӀакъ лъалев, وإليه المآب, Аллагьасде нилъ киналго руссизеги. Аллагьасде руссараб мах, лахӀдуялъул лъураб махалъ, я салатӀиназ нилъее хабалъ кумек гьабуларо, яги тухум кьибилалъ гьабуларо, яги нахъе нилъер швейцарский банкалда бугеб гӀарцуца щибго гьабуларо, единственный нилъее кумек гьабулеб жо нилъер лъикӀаб гӀамал, нилъеца хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб гьабураб батӀалъи. Гурищха? Гьеб тӀокӀалъ нилъее кумек гьабулеб жо гьечӀо. Гьеб къуялде кинавго гьевла. Къу анагӀан чи вухалде гӀагарлъулев, букьаниги букьичӀониги. БетӀер вукӀизе тегъов, гӀалим вукӀизе тегъов, вали-шайх вукӀизе, жакъа цо къвана цо гали тӀамуна халде, кӀиго къвана кӀиго гали тӀамуна халде, халде гӀагарлъулев буцӀцӀи цӀикӀкӀулев бу, халде гӀагарлъулев буцӀцӀи цӀикӀкӀиялъ щиб чиясе кьеле, кье жо бугеб гъолъ? Расгицин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколищ? Гьанив ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев цоги нилъеда лъазе кколев жо. حكم من في يده مال حرام محض، حكما في يده مال حرام محض. ГӀицӀаб хӀарамалдасан гурони гьечӀеб буцӀцӀи хъатикь буго чиясул хӀукму. Гьев чиясда тӀад хӀежги гьечӀила, гьев чиясда тӀад щив жуге, ще гъо бетӀерана буцӀцӀи кколалъа гъо, якъинго лъалев 100 на 100 хӀарамаб. КӀигурищха? 100 на 100 хӀарам, шубгьаяб гуревха. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев жо. وهذا يجب عليه إخراج الكل, гьас кинабго бахъизе ккола, гъосул жуго гьечӀелъа гъуба. Гъуба, гъосул щибго жо гьечӀо гъуба. Цинги, жинда лъалеб бугунани бетӀеранасухъе нахъ буссизабила гъоб, гурищха, лъалеб гьечӀунани фукъаразде буссизабил. Амма буцӀцӀи бугони шубгьаяб, хӀалалабги хӀарамабги жубараб, нилъеца нужее бицухъ, гьев чиясда хӀежги тӀадабу, цоги-цогидал хӀукъукъалги тӀадалу, амма хӀежалде араб макъанагӀан гъо цӀакъ бахъилила кколеб квенгӀаги хӀалалаб букӀина. БичӀчӀулев гури? Кколеб квенгӀаги. Гьел чухьуни жанибе улев жо кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола цо беш мадар абула лъарагӀас, бешмадаргӀаги букӀине жакъа къуялъ дугӀа-алхӀам гьабун, цинги цоги-цогидал рикӀкӀулел жал рикӀкӀун, Аллагьасда гьарун, гьеб куцалъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, гьеб мехалъ бигьалъула нилъее гӀибадат. ГьечӀолъиялъ бугеб жо буго гьаб, вагӀзабиги гӀемерлъана, масжидалги руго, мадрасабиги руго, амма бугули рогьалил какде рачӀулел чи дагьал руго. Гурищ? Бугулиги рогьалил какдеги рачӀуларел чи, аварагас абураб сипатги гьел чагӀазе мунафикъзабийин абун. Дица лъураб цӀар гуро гьеб, вачӀичӀони дунги вукӀинарищха гъогу списокал. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда нахърилълъине. Иншаллагь, тӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀализе буго кинаб гьудуллъи букӀине кколеб вацлъи, жакъа къуялъ нилъер гьудуллъи вацлъи буго кинаб? Чай-чакаралъухъ. Чай-чакаралъухъ гьудуллъи вацлъи буго. Чай-чакар есть, друзья много. ГьечӀищ, йохъ. ХӀалакъаб хӀайванал ратӀун чин чӀулареб заман буго. Киналго кьариялде гьадин руссун руго. Аллагь цӀунаги нилъ гьедин рукӀиялдасан. Чи чиясе къварагӀула къу ккараб мех, бихьинчи вугунани. Цояс абуна, цояв жиндихъе вачӀуланила, хадуб дос жив танила, жинца досда абуна, я гъари, мун тӀагӀана гури хайнаб, дос жинда абуна, дуда цебе чедо щванинаб. Цинги Аллагьас нилъ цӀунаги гьедин рукӀиялдасан. Бихьинчиясе батӀалъи букӀизе бегьуларо, мискинав вукӀа, бечедав вукӀа, букӀарав, бечедасул буцӀцӀуца гьабуралдасаги цӀикӀкӀун жо гьабизе бегьула, мискинас гьабураб цо дугӀаялъги. БичӀчӀулеб гури? Цо дугӀаялъги лъалел ругонани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, цинги гьаб дуниялалъул рокъор ругел дагьал къоябазухъ берцинго нухда тӀамулеллъун рукӀине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.